Amsterdam tire son nom de la rivière Amstel, à l'embouchure de laquelle elle a été fondée au XIIIe siècle, et des dames, les digues en néerlandais, que les habitants doivent construire pour se protéger de la mer. Naviguer sur les principaux canaux qui quadrillent la ville constitue une véritable leçon d'histoire. Au XVIe siècle, à l'époque où les guerres de religion ravagent l'Europe, Amsterdam opte pour la réforme et l'austérité calviniste. Au lieu de palais somptueux et rutilants, la ville invente un urbanisme discret, composé de demeures bourgeoises, maisons d'armateurs ou de riches commerçants. Appartenant depuis Charles Quint au très catholique royaume d'Espagne, la Hollande finit, après un siècle de guerre, par obtenir son indépendance en 1578. Amsterdam accueille alors les protestants flamands, les juifs espagnols et plus tard, les huguenots français fuyant les persécutions. Tout Amsterdamois digne de ce nom se déplace en vélo. Un moyen de transport, bien sûr, mais également un mode de vie. Vélos et canaux contribuent, autant que la tolérance, la libre pensée et le cosmopolitisme, au caractère et au charme d'Amsterdam.